Ah oui. Hein, patat dous, hein, fé in ti gato, sa, alor. Voilà, hein ? In ti gato péi. Voilà, apré o four. Voilà, ah, au four, in ti resèt de mon maman. Ah bon ? Voilà. Bon, alor, ok. Patat, koman sa i di, hein ? Alor la, mi sa, lo patat la fine bouyi. Oui. É la, mi kraz ali. Oui. Bien kui. Hein. Mi gout ali in ti pé osi, tanzantan, pou voir si... Ah, ou gout in ti pé ? Ah oui, pou voir si... Mé la, pa rien dedan, ou fé bouyi ali... Non, bin voilà, nou la fé bouyi ali zis avèk dolo. Ah, zis avèk dolo, hein ? Donk, mi gout lo patat, konmsa, ma konèt koman mi doz mon sik. Ah bon, dakor, parske lo patat, défoi, lé in ti pé sikré, hein. Sa mèm. Voilà. Donk, du kou, la, mi kraz ali, mé kan mi kraz ali, mi razout tout suit mon bèr dedan. Mé tout se bèr-la ? Ah oui, dan gato patat, lo sikré su lo bèr. Oui, mé apré, sé pa tro bon pou nout machin, non, non ? Ah, kosa, tout zafèr nou manz. Ah, moin, kan mi gard lo bèr la, mi grosi tout suit, moin, rienk avèk lé zié. Hein ? Non, mé... Parske moin, pa bezoin manzé, moin, défoi, rienk an rogardan, mi grosi. Hein ? É la, la, mi mélanz ali dedan, mi kraz ali bien an mèm tan. Voilà. Nou lavé apépré konbien ? 2 kilo de patat, apépré ? Alor, voilà, nou apépré, sa sé in resèt pou 1 kilo 500. 1 kilo 500 de patat. 1 kilo 500 de patat. Hein ? É in plakèt de bèr, hein ? É in plakèt de bèr, 250 gram. 250 gram, hein ? Voilà. Voilà. É konm li lé sho, lo bèr i fonn tout suit. Ah, exactement. É avèk kou d'fourshèt, ou ékraz ali bien, ou mélanz ali donk avèk... Sé sa, konmsa lo bèr, li mélanz, li rant bien dan lo patat. Voilà. Bien, ou kraz ali. Voilà. Sa, sé mon gato préféré, sa. Gato patat ? Ah ouais. Hein. Ah bon, ou na dot spésialité konmsa, gato maniok osi, défoi ? Bin, gato maniok, mi gingn pa tro, tro fé. Ah bon ? Non. Hein. Mé bien, bien fé, épi fondan shokola. Ah bon ? Bin, kan ou néna marmay... Ah oui, rienk zafèr pou fé grosi anou, sa, hein ? Mé sé sa, mi di, kan ou néna marmay, ou lé oblizé fé in pé. Voilà. La, la fine bien avansé, la, hein. Ah oui. La, la fine bien krazé. La, lo patat, la fine bien ékrazé. Voilà. Hein ? Voilà. Ou la pran in ti fourshèt pou ékraz sa, hein ? Oui, in ti fourshèt. Donk, konmsa, mi anlèv, mi gard bien tout lo bann savèr. Parske néna in pé fé dan moulin. In foi, ma éséyé, moin, ma mix o patat, mé parèy, té tro likid apré. Ah bon ? Ou santé pi lo patat. Moin, mi èm bien kan ou manz, ou néna in ti morso patat dan la boush, lé bien sa. Ah bon, dakor, alor, ok. Voilà. Bon, la, pou linstan, sé ke patat é bèr, hein ? Patat é bèr. É la, apré, mi razout sik vaniyé, sik vaniyé. Sik vaniyé, hein ? Voilà. Alor, moin, mi èm bien razout in, mi èm bien mèt omoin in paké sik vaniyé, moin. In paké de sink. Néna sink dedan, mi mèt tout. Sink paké de sik vaniyé, hein ? Ah oui. Mi mèt tout. Konmsa, li donn bien lo gou. Ouais. Li donn bien lo gou, lo sik. Ouais. Voilà, mi mèt bien tout. Bon. Christelle, ah, ou osi, ou lé konm moin, ou, hein ? Sétadir kan ou voi in gato, la, ou pa bezoin manzé, ou, hein ? Bin oui, kan ou rogard sa déza. Kan ou rogard sa, moin grosi. Oui. Malérèzman, oui. Nou toultan la pou dir, alon fé réjim, fé réjim, avèk la kuizine. Sa, sé pa avèk sa ankor i fé réjim, hein ? Bin, la kuizine kréol, ou gingn pa fé réjim. Ouais, la kuizine kréol, i gingn pa, hein ? Ah, lé zénérèz, la kuizine. Ou yèm sa, gato patat ? Si. Alor la, kan ma fine mèt lo sik vaniyé, oui, bin, mi mèt lo vaniy. Mèt la vaniy, hein ? Bin, dan lo sik vaniyé, lavé de la vaniy déza, hein ? Oui, mé pa sifizaman. In gous vaniy kréol, i vo pa. Voilà, hein. Voilà, donk la, ma la koup lo vaniy an dé. An dé, é la, ou égratine ali. Voilà, sé sa. Omoin, konmsa, ou anlèv tout lo ti, lé ti grèn la dedan, hein. Exactement. Voilà, ou va fé in gro plan, voilà. Hein ? Anou voi bien tout lé grèn de vaniy. Fo èt zénéré, hein. Fo mèt in ta. Moin, tan ke mi mèt vaniy dedan, fo èt bien zénéré. É pi la vaniy de La Rényon, vaniy Bourbon, sé lo méyèr du monn, hein, ou koné, hein ? Ah, bin sa, oui. Hein ? Shé nou, néna ta zafèr lé méyèr du monn, hein. Bin oui, voilà, ouais, ouais. Mi film pa de shevi, hein, mé la pa bezoin parske nou, shé nou, tout zafèr lé bon. Hein ? Exactement. Tout sak i sort dan la tèr lé méyèr, hein ? Voilà. Voilà. Épi ou koné, tanzantan osi, ou koné kosa lé bon. Ouais. Manz in pé ravaz. Sé koi ravaz ? Ah, sé bann patat, maniok, bouyi. Ah, dakor. Sa sé avèk, moin mi èm manz sa avèk in ti mori frit. Ah bon ? Patat dous avèk la mori griyé. Ouais, ouais, ouais. Ah, sa sé ékselan. Hein, hein. Donk voilà, la, ma la mèt lo vaniy. Oui, mi voi ali la. Voilà. Mi razout in ti pé. In ti pé de poud de vaniy, hein. Voilà. Voilà, hein. Konmsa, voilà. Ouais. Ou pouré razout in ti pé de likèr de vaniy osi a l'intérieur é tout sa, hein. Oui, voilà. Zot i razout konm zot i vé, mé konm zot i vé, du moman k'na lo gou de la vaniy, hein. Exactement. Voilà. É la, nou mélanz ali bien, konmsa, tout lo bann ti grin, lo bann ti grin la vaniy i rant bien partou. Voilà. Hein. Lo sik. La, lo sik, ouais. Voilà, mi èm bien razout lo sik kan lo patat lé ankor sho. Omoin, konmsa, lo sik i fonn in ti pé dedan. Sa mèm, voilà. Hein ? Non, mé rogard la kantité de sik, moin la, parske moin la inprésioné. Non, mé mi èm bien gato patat. Ou èm bien gato patat ? Ah, mi èm bien gato patat, voilà. Mé sé, zénéralman, sé pa moin ki fé. Sé in vré gato kréol, sa, gato patat, hein ? Bin, gato, eh, ou koné kisa i fé gato patat pou moin, sé mon bèl-mèr. Ah bon ? Voilà, donk, voilà. Fé ali in ti koukou parske... Voilà, in ti koukou à la bèl-mèr, bopèr osi, mé èl i koné, kom i parl gato patat, nou na sa avèk, koman, papay, pa papay konfitir, hein. Ouais. Papay sèk, sa, èl i mèt sa dan in vann, si in tol, èl i mèt sa dèrièr, èl i fé séshé. É bon, sa, le matin, avèk in ti kafé, la. Le matin, le soir, tout, ah, le soir, tout. Ah oui, sa lé bon, sa. Ouais, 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 hein. Voilà. É la, ou rajout dé zèf dedan. Voilà, mi mèt sink zèf. Sink zèf dedan, hein ? Voilà, sink zèf pou 1 kilo 500 de patat. Pou 1 kilo 500 de patat, hein ? Voilà. Ébin, mi mèt sink zèf. Apré, o nivo du sik, la, bin, ou voi kom ma gouté talèr la. Dabitid, mi mèt 200 gram. Oui. Mé i dépan si le patat lé dou, si... Voilà, donk, mé la, kom le patat, voilà, la, mi azis an fonksion ke le gou le patat. Mé la, kom ma gouté, bin, té in pé plat. Voilà. Donk, mi mèt bien, mi lé zénérèz an sik. É sa, ou la fé sa pandan lontan pou éséyé de trouv lé bon dozaz, hein ? Exactement. Sé pa du promié kou, hein ? Non, non, non. De tout fason, ou fé zamé rien du promié kou. An patisri, non, hein ? An patisri, non, hein ? I fo ou antrèn aou. I fo antrèn aou, i fo k'ou rat kèlk gato avan, non ? Voilà, sé sa, i fo ou rat. Fo rat, hein ? Mé moin, le gato ma raté, sété paté kréol. Paté kréol. Ah bon. Bin, kamarad i di amoin, té, si, lé bon, lé bon, mé non. Ah, moin té trouv ali pa, kan ou la fine gouté avèk demoun, ou la fine gouté le paté kréol, kan ou fé, apré, ou trouv zamé le mèm gou, hein. Pourtan, sé le mèm resèt, mé ou trouvra zamé parèy. Voilà, voilà, voilà. Donk la, mélanz bien. É la, sa, sé koi, sa ? Sé kèl rom, sa ? Alor, sa, sé in ti rom, in vié rom. In vié rom, hein ? Sa mèm. Voilà, hein. In ti vié rom. Donk, mi mèt pa tout, biensir, hein. Ouais, ouais. Ou pouré. Ou pouré. Alor, ou lé zénéré an sik, mé pa an rom, hein ? Non, non, non. Voilà, hein. In ti, in demi-vèr, alor, hein. In demi-vèr, hein. Voilà. Voilà, hein. É la, ou lé bon, la, ou lé pré a anfourné dan in instan, la, alor. Mé la, i mèt la farine. Ah, fo mèt la farine. Ah oui, oui, oui. Fo rajout la farine, alor. Fo li bien konsistan, alor, hein. Voilà. Sa li avèk lé zèf, bien mélanzé. Oui. É la, mi mèt la farine astèr. La, la farine, hein. Ouais. Mi mèt apépré 100 gram de farine. Ah, donk ou pèz ali avèk out vèr dozèr konmsa, hein. Sa mèm, voilà. Mi mezir parske, ou koné, i fo bien, bien kan tout lé bien, voilà, apépré 100 gram de farine, la. Ouais, ouais. Dakor. Voilà. Donk, lé bien fé. Voilà. É ou itiliz pa in foué ou non, hein ? Bin, ou pé, ou itiliz fourshèt, ou ? Ou pé itiliz in foué, mé fourshèt osi lé pa mové. Ouais. Voilà. É ouais, mon sekré pou manz gato patat, sé manz ali sho. Manz sho. Ah oui, sé le méyèr. Bon, zordi, nou nora lokazion manz ali sho, nou, hein ? Exactement. Hein. Bon, bin, mi di Christelle mèt le four, alor. Hein ? Oui. Bin oui, pa de problèm. Hein, ouvèr in four bien sho, bien... Bin oui, nou shof ali a fon é apré konmsa, voilà. Mé bon, ok. Christelle, ou pé mèt le four ? Bah oui, c'est mon métier, ça, le four, hein. Sé out métié, mèt le four, hein. Bah oui, hein. Li la di in four asé sho, hein. Asé sho, dakor. Asé sho. Mé la, sa va alé mèt le four, alor ? Sa va. Mé bon. Alor la, sé bon, alor. Oui, la, mi gingn anfourné. La, ou gingn anfourné, hein. Ouais. Sa mèt dan in moul. Dan in moul, hein. Voilà, dakor. Mi bèr avan. Dakor. É apré, mi mèt ali. Bèr le moul é pi apré, mèt dedan. É apré, mi tras dési. É fé in ti désin. Oui. É gingn ékri Kanal Austral dési. Bin, mi éséy. Ou éséy ? Mi éséy. Ah, bin, lé gayar, alor. Mi éséy. Bon, ok. É la, sa, sé pla rar anfourné. Oui. In ti pé. É la, ou ésuiy ali dedan konmsa avèk le bèr, hein ? Exactement. Ouais. Li badijonn bien. Voilà. Hein ? I rant pa tout ladan, non ? Non, bin non, ma prévu in ot moul. Alé, bon, alor, fé in ot moul. Voilà. Hein ? Voilà. Koi ki risk de pasé, non ? Bin, éséy. Hein, i gonf in ti pé, li, sa ? Non. I gonf pa tro, sa ? Non, i gonf pa tro. Ouais, sé bon. Mé sa pa mèt ali tout, hein. Ah. Parske mi èm bien, moin, kan lé pa tro non pli épé, la. Ah ouais, kan lé pa épé. Voilà. Ouais. Ma mèt ali, i rès in ti moul. Dakor. É la, kan la fini. Ouais. La, ou pas la fourshèt dési, ou étal ali konmsa. Voilà. Sa i étal ali bien. Ouais. É la, bon, ma éséy ékri Kanal Austral, mi fé dabor in ti konmsa. Ouais. Ma éséy, hein. Ouais. Ou fé in K avèk in A, alor, non ? K. Sé dir, hein ? Pa grav, sé lintansion ki kont, hein. Ou koné bien, hein. Lé dir, bin. Voilà. Bon, ma pa gagné, hein. Alé, bon, hein. Voilà. É voilà. Hein ? É la, bon, nou gingn an fourn ali. Ah, ok, alor, lé bon. Alon, alor. Alé. Voilà, fo mèt dan le four. Le four lé la. Ah, i mank pa in afèr dedan ? Ah, ou tann la, le plato. Non, sa i rant pa. Dakor. Rékipèr in ti koin torshon, s'il te plaît. Sé pa grav, li va sèk adan, hein. É voilà. É la, nou mèt ali dan le four. É voilà. Donk, voilà. Le thermostat mèt a fon. Oui, mèt a fon. Mèt a fon. Voilà, la, lé sou. Mèt a pé pré 40 minit, 45 minit, sé bon. É voilà. É la, lé bon. Ok, bin, lé bon.